Nyob zoo, zoo siab, hmo no kuv kuj los npaj tau ib zaj me dab neeg es yuav coj los tham pub tso rau peb sawv daws tau mloog. Es txoj me dab neeg ntawm no yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm. Es kuv thov coj caw kuv tsoom phooj cov ywg los yog tsoom niam cov txiv, tsoom nkauj cov muam txhua leej txhua tus, es los nrog kuv mloog txoj me dab neeg tus txiv ntxawm no muab tuaj. Es txoj me dab neeg no ces yog ib txoj me dab neeg hais tias txiv yawg deev nyab ntawm txaj qab cub. Es yog li ntawd kuv thov zam txim thiab thov ib lo lus tso tseg rau hauv no rau kuv cov phooj cov ywg los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus thiab. Es yog leej twg ho tsis nyiam mloog tej niag dab neeg, kuv tej dab neeg uas sib daj sib deev saum lub txaj lub chaw ua plees ua yig no ces thov nws mus mloog rau lwm tshooj. Ho yog tias leej twg ho xav hais tias tej niag dab neeg no es cia muab mloog lom zem thiab muab mloog daws thaum koj nyuaj siab thiab daws thaum koj nkees nkees xwb no ces los nrog kuv mloog. Es yog li ntawd kuv thov coj caw tag nrho kuv tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom kwv cov tij los nrog kuv mloog txoj me dab neeg txiv yawg deev nyab tom ntej no mus seb kuv ho yuav muab tham tau li cas rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd sawv daws los nrog kuv mloog nyob li tom ntej no mus. Nyob li tsis ntev los lub sij hawm li yog kuv txiv los mus yog rau kuv hlob lawv phaj. Yog li ntawd txawm muaj nyob rau hauv ib lub zos nyob rau sab teb chaws Moos Mauj. Es yog li ntawd tseem muaj ib lub zos nyob ze rau sab teb chaws Moos Mauj ntawd, ces tseem muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws los nyob coob coob thiab npoo ntws rau hauv thiab cov uas khiav tsov khiav rog sib tua los yog hais tias cov niam txiv kwv tij neej tsa yeej ib txwm nyob rau hauv lub teb chaws Nplog los nyob coob coob rau hauv. Ces tseem muaj ib yim Hmoob los yog hais tias ib yim kwv tij neej tsa Hmoob. Es yog li ntawd tus txiv tsev ntawm lub vaj lub tsev ntawm yim Hmoob no, ces nws poj niam tseem tuag tso nws tseg lawm na, tseem tuag tso nws tseg lawm. Ces thaum nws poj niam tuag tso nws tseg ntawd ces nws twb muaj li ntawm 40 tawm lub xyoo me ntsis ntawd lawm. Ces nyob rau hauv nws lub neej nws twb muaj tub muaj ntxhais tiav nkauj tiav nraug mus yuav txiv mus yuav poj niam tag lawm no na. Ces nws tseem muaj ib tug tub liau los yog tias tseem muaj ib tug tub ntxawg. Ces tus tub ntxawg ntawd kuj yog ib tug tub hluas kuj nto hluas nraug. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces tus tub no tseem mus yuav tau ib tug poj niam los tseem yog mus yuav tau ib tug nyab los na. Ces nyob rau hauv lub neej ntawm yim Hmoob no ces kuj tseem muaj nkawd ob txiv tub xwb vim leej niam tuag tso nkawd tseg ces tshuav nkawd ob txiv tub lawm xwb, ho cov tij ces twb yuav poj niam tawm tsev tag lawm. Ho cov ntxhais ces twb mus ua nyab tag lawm ces tshuav nkawd ob txiv tub lawm xwb, ces tus tub no thiaj li mus yuav tau ib tug nyab los na. Ces thaum mus yuav tau tus nyab ntawd los twb los ua lub neej tau ob lub xyoos, es tus nyab no twb muaj tus tub ntawd ib tug me nyuam es yog ib tug me nyuam ntxhais lawm. Ces thaum ntawd tus tub no kuj yog ib tug nyiam yos hav zoov thiab nyiam mus tsham kwv tsham tij, nyiam mus rau ub rau no thiab, ces tus tub no kuj los pab tus nyab ua liaj ua teb hauv vaj hauv tsev yog qhov tsawg tshaj plaws. Ces kuj tso rau tus txiv yawg no, nws ho tau mus pab tus nyab ua liaj ua teb na. Ces thiaj ua rau tus txiv yawg no muaj siab rau tus nyab no lawm. Ces mus liaj mus teb los yog mus txiav dej txiav taws, mus nqa dej nqa txiav taws tej ntawd ces yog tus txiv yawg no pab tus nyab xwb. Ces tus tub no kuj yog ib tug nyiam kwv nyiam tij nyiam phooj nyiam ywg, es kuj yog ib tug tub lag luam, muag ntaub muag xov, muag nyuj muag twm muag nees thiab, ces tus tub no kuj tsis tshua los tsev thiab kuj tso tus txiv yawg no nim no pab tus nyab ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev, ces thiaj ua rau tus txiv yawg no muaj siab los yog tseem muaj qhov xav phem rau tus nyab no na. Ces muaj ib hnub ces tus tub ntawd tseem tawm pas yuav ntaub yuav xov deb ntawm lub vaj lub tsev lawm. Ces tseem tshuav tus nyab thiab nrog rau tus nyab tus me nyuam nyob nrog rau tus txiv yawg nyob xwb na. Ces kaj ntug rau hnub ntawd ces tus nyab ntawd txheej laus thaum ub ces sawv ntxov ntxov kawg nkaus li na. Yuav los ua ib tug nyab los yog hais tias peb txheej mas nim no kuv kuj tsis nkag siab tias cas txheej laus thaum ub yuav mus sawv ntxov ua luaj li. Qaib qua thawj tsig li ib ob tsig xwb ces xyov yog li pw tsis taus li ces yeej nti kuj khuav tom lub me txaj yeej sawv los ua zaub ua mov, npaj pluas tshais thiab los txhoov zaub npua thiab txhoov zaub nyuj, es los phov luaj kaub tais diav nrov nkig nkig nkaj nkaj lawm na. Ces tus nyab no nyob li hmo ntawd pw ib hmo kaj ntug, ces sawv ntxov ntawd tus nyab txawm sawv los mus ntxuav luaj kaub tais diav los ua mov. Ces tus nyab tseem hnav ib lub ris luv luv kawg nkaus li na, zoo li xab hluas tias nim no lawv hnav cov ris luv luv li ntawd na. Ces tus nyab tseem hnav tau ib lub me poj tiab luv luv kawg nkaus li. Ces lub me poj tiab luv luv ntawd los yeej khab khab seeb kawg nkaus li thiab na. Hnav tau tib tug uas ncej qab dawb paug, tib tug loj siab ntshua, tus nyab ntawd kuj yog ib tug zoo zoo nkauj thiab loj loj siab na. Ces ncej qab dawb paug xwb los ncej qab dawb paug xwb loj siab ntshua. Kuj yog ib tug me niam tsev uas dawb thiab ntxim hlub tshaj plaws nyob rau hauv zej hauv zos lawv kuj nyiam thiab yeej muaj coob leej muab hais lo lus ncaj yeej xav ua li txiv yawg ua rau tus nyab ntawd thiab no na. Ces tus txiv yawg ntawd pw rau lub txaj ntawm qab cub nyob ze rau ntawm lub qhov cub ntawd. Ces tus txiv yawg ntawd kuj yog ib tug txiv yawg, nws kuj nyiam muab cov niag tshuaj toj siab los thov txim ntau thiab hais lo lus ncaj hais tias nws kuj nyiam kov yeeb kov tshuaj li ntawd. Ces nws kuj muab cov yeeb ntawd coj los quj haus rau sawv ntxov ntawd thiab thaum tus nyab sawv los ua hauj lwm ces nws hnov ces nws kuj los quj ntawd. Ces nws ntsia tus nyab ntawd sab ncej qab mus rau pem pob tais, mus rau tom tus me nyab lub mis, mus rau pem tus nyab tej caj pas mus na. Ua cas tus me nyab yuav los ua hauj lwm es tib tug me tawm hws lug, ua tau tib tug me txog siav quj qhi ho ua caj dab lem ncawv ncees zoo li ua tus me sab sab kawg nkaus no ces tus txiv yawg yeej muaj muaj siab thiab niam pog los yeej tuag tso nkawd ob txiv tub ntawd tseg tau muaj tsib rau lub xyoo lawm ces tus txiv yawg ntawd yeej tsis tau, hais lo lus ncaj hais tias yeej tsis tau mus nrog ib tug hluas nkauj pw los mas yeej tsis tau mus ua ib teg rau sab nraud los yog yuav coj yus tej me ntshav ntawd coj mus txaws ib teg kom muaj muaj ceem rau qhov twg li no. Ces ua rau tus txiv yawg ntawd huam heev li lauj, ua rau tus txiv yawg ntawd huam thiab tus txiv yawg ntawd tawv heev no na. Ces tus txiv yawg ntawd tseem nyob tsis tau ces tus txiv yawg ntawd txawm tawm mus tso zis rov qab los hauv no, hauv vaj hauv tsev no, los haus yeeb thooj tas thiab los haus dej tas los yeej tsis zoo tus txiv yawg ntawd lub siab no. Vim qhov ntawd mas muab hais lo lus ncaj, zoo li tej dab tsi koj tsis coj mus ntuav ib tom mov pov tseg mas nws yeej tsis zoo siab, nws yeej tsis zoo tsaug zog na. Ces tus txiv yawg tseem xav tau lub tswv yim hais tias cia tus txiv yawg ntawd muab tus nyab ntawd txhom ua, es cia muab tus nyab ntawd txhom ua tas, es seb ho yuav zoo li cas seb tus nyab ntawd ho puas yuav qhia tus tub, yog tsis qhia los kav liam, yog qhia ces txiv yawg yuav muaj lub siab phem, yuav muab tus nyab thiab tus tub ntawd tua pov tseg no na. Ces tus nyab tseem ua hauj lwm los rau nram qab cub, ces tus nyab tseem los zaum nram qab cub tib pliag tseem cub cov mov rau hauv qhov cub no na, tus me nyuam los tseem tsaug zog rau txaj. Ces thaum tus txiv yawg ntawd maj mam nyob saum txaj maj mam sawv los zaum, ces tus nyab ua hauj lwm los nram qab cub nrad, ces tus nyab ntawd txawm tig pob tw mus qhib rau lub lauj kaub mov no na. Ces tus txiv yawg tsis tib teb sawv tsees tam sim ntawd muab tus nyab ntawd khawm nkaus duav nqia, muab tus nyab ntawd lub ris rub rhe rau, muab rub rhe thiab tus txiv yawg yeej maj muab rub rhe rau puag nram qhov raws ces tib teg tus nyab ntawd ceeb ces tus nyab ntawd xa maj rho tus nyab ntawd ob txhais tes ntawd thawb lub lauj kaub mov ntawd xa ua nws vau hlo ua txeej tag nrho rau ntawm qaum cub ntawd, cov dej nyob rau hauv lub qab tsus ces xeeb maj ywg ua lub qhov cub ntawd ces nrov txi txi txeg txeg xwb na. Ces tus nyab qw tib suab ces tus txiv yawg ntawd twb muab tus nyab lub ris hle ti nkaus rau nram ko taw lawm na, hle ti nkaus nram ko taw lawm ces xaj thaum ntawd mas tsis tau muaj ris xij li rau cov poj niam hnav thiab os. Tej zaum ho muaj lawm los xyov yog lawv tsis tau paub hnav lawv tsis hnav na. Ces tib teg ntawd ces tus txiv yawg muab tus nyab ntawd lub me pob tw rub rhe nqa loo rau nram txaj ces tus nyab ntawd tsis nco qab ceev faj ces thaum koj tsis nco qab ceev faj ces leej twg muab koj puag nkaus nqa nkaus los yeej yog mus txog chaw koj mam li nti tau na yom. Ces nws muab tus nyab ntawd teg ti nkaus rau nram txaj. Ces tus txiv yawg ntawd cia li muab tus txiv yawg ntawd lub ris hle hlo na, ces tus nyab ntawd yeej qw thiab yeej nthe tawg ntho ntag. Yeej nthe tawg ntho tus txiv yawg ntawd thiab, tiam sis tus txiv yawg ntawd tuav nkaus tus nyab cov plaub hau thiab ib txhais tes rub rhe hauv no ntawm tus nyab ntawm lub mis ntawd mus khiab kiag tuav kiag tus nyab cov plaub hau rau hauv, ces ib txhais tes muab tus txiv yawg lub ris hle hlo, muab tus txiv yawg qhov khoom yeej tawv tawv kawg nkaus no na. Tawv tawv kawg nkaus ces tus txiv yawg cia li twb nkaus nram pob tw mus, ces tus nyab tseem nti huaj cheej luam cees tam sim ntawd thiab tseem nti tog qeej lees ntawd, tiam sis tus txiv yawg ib txhais tes khawm rawv duav nqia, ho ib txhais tes hwj rawv tus txiv yawg qhov khoom no na. Ces rau ntua tib teg nrov nplij mus teg xa ua tus nyab ntsaj ib suab, xa ua tus nyab taub hau sawv tsees zoo li nyuj xam tsov los xa ua teg ua rau nyuj thaum nyuj yuav sib nrau nyuj ntsuas ntxhiab ntawd na. Tib teg xa ua tus nyab ntawd caj dab sawv tsees ho taub hau tsa nqug ntawd ces xa ua tus nyab ntawd lub suab qw tu nrho tam sim ntawd ua rau qhov tias thaum uas tus txiv yawg qhov khoom ntawd nkag kiag rau hauv tus nyab lub me qhov los yog nkag kiag rau hauv tus nyab lub qhov khoom ntawd ces zoo tus nyab ntawd nyob thiab ho tseem mob tus nyab ntawd tib teg rau thiab ces ntxhib khuav rau hauv xwb. Ces tus txiv yawg ntawd cia li xa plawv ploj plawv ploj rau tus nyab ntawd ces tus nyab cia li ntsaj mos mos xwb na, cia li ntsaj mos mos xwb ces txiv yawg xa plawv ploj ntawd thiab tseg ntev lawm ces tsis tau nrog poj niam pw thiab ces tsis muaj pes tsawg xoom, ob peb nyuag xoom plawv ploj li ntawd xwb ces txiv yawg phev tawm plaws no, phev tawm plaws ces xa ua nws txiv yawg muab tus nyab thawb pw nthi rau ntawm txaj ces xa ua txiv yawg phev tawm plaws ces tus nyab ntswj ntswj cia ntawd xwb na. Ces thaum tus txiv yawg cov phev tawm tag nrho ntawd ces tus txiv yawg mam sawv tsees los muab tus txiv yawg lub ris rub ces tus nyab mam li sawv tsees los, tus nyab ua qhov muag dub nciab thiab cem npua taws fo rau tom txaj tias saib tsis taus tus nyab ces tus nyab yuav tsis txaus siab yuav coj mus qhia neej qhia tsav thiab yuav coj mus tham qhia kwv qhia tij thiab qhia tus tub no na. Ces tus nyab lam log ntawd mus rau tom txaj ces txiv yawg tseem muaj ib rab phom ziab rau saum hluav ntxaij los yog saum yees nthab thiab no kuv kuj tsis paub zoo thiab rau qhov tias kuv yug los ces yeej pom lawv muaj tej nthab tej hluav ntxaij ntawd tiam sis kuv hais tsis meej, thov txim ntau na. Ces tus yawg tseem lauj kiag rab phom saum lub hluav ntxaij ntawd mus txog ntua twb kiag rau tus nyab hais tias yog kaj ntug tag kis rau hnub tshiab es hnub tom ntej yog tus nyab ntawd tseem qhia tus tub thiab coj mus tham qhia kwv qhia tij ces muaj ib txoj kev rau tus nyab taug xwb na. Txoj ib ces tus nyab leej txiv yuav muab tus nyab thiab nrog rau tus me nyuam thiab tus tub tua pov tseg. Txoj ob yog tus nyab npog tuag nthi tsis qhia ces sim neej no teeb meem tas lawm xwb es tsis muaj dab tsi. Hais li ntawd rau tus nyab no na, tiam sis tus txiv yawg mas npaj siab qees tias tseem yuav ua tus nyab ntxiv no. Ces muab rab phom ntawd coj mus khuj tus nyab hmo ntawd hais tias yog tus nyab tseem qhia ces yuav muab tus nyab thiab nrog tus me nyuam tua hmo ntawd, thiab tseem yuav tua tus tub pov tseg tib si no ces ua rau tus nyab ntshai kawg nkaus na hmo ntawd. Tag kis ntawd na tus nyab ntshai kawg nkaus. Ces kaj ntug lauj, kaj ntug ces tus nyab ntawd yeej tsis tsaug zog na, kaj ntug ces yeej tsis tsaug zog ces txiv yawg rov los pw tom no ces kaj ntug ces tus nyab yeej yuav mus tham qhia kwv qhia tij qhia neej qhia tsav los tus nyab ntshai ib tsam tsis muab tus tub thiab muab tus me nyuam tua pov tseg thiab tsis muab tus nyab tua pov tseg. Ces tus nyab xav xav tias kav liam ua ib teg xwb los yeej tsis ua li cas xwb, nyaj yuav tsis ua li cas yog yus tsis qhia nws tus tub cas nws yuav tsis paub thiab nyaj nws tus txiv yuav tsis xav li cas no xav. Ces tus nyab kuj kav liam thiab. Ces tus nyab nyob nyob los tau ob peb hnub tom qab no tus tub los, ces tus nyab kuj tsis qhia tus tub thiab tiam sis tus nyab ntsoov ntsoov thiab ntshau ntshau kawg nkaus na. Vim yus paub hais tias muaj ib qho khuam nyob rau hauv yus lub siab, yus tsis muab tham qhia yus tus txiv los yeej tsis zoo siab, yus muab tham qhia los ntshai txoj kev ploj kev tuag. Es xab maim thaum ub ces ntshai tuag na, rau qhov tias thaum ub mas sib tua ces lawv ntshai tuag li os. Ces nyias huas nyias siav thiab nyias zam nyias lub mas txwv xwb ces ntshai tuag no na. Ces nws kuj tsis qhia rau tus tub thiab. Ces nyob nyob los tau rau ob peb as thiv tom qab tus tub rov qab mus ua luam dua lawm no na. Ces tus tub rov qab mus ua luam dua lawm ces zaum thib ob ntawd na, ces ua li cas hmo ntawd tus nyab pw pw txog ib tag hmo, cas tus nyab hnov, ua cas tsis hnov hnov nkuaj ntawm tus nyab ib sab. Ces tus txiv yawg twb los txog ntawm tus nyab ib sab lawm na. Ces thaum ntawd tus txiv yawg tsis muab tus nyab pom kiag qhov ncauj, ces tus ntawd cev loo tes mus xuas tus me nyuam ces txiv yawg twb muab tus me nyuam ntawd tsaws coj pw hauv av lawm ces tus nyab twb tsis paub na. Ces lub sij hawm los yog hais tias cov laus thaum ub mas ua liaj ua teb ces sab sab kawg nkaus, koj pw ces tos koj hnov xwb ces lawv los nyob ntawm koj ib sab lawm. Ces muab pauv nkaus rau qhov ncauj ces tus yawg ntawd rov qab nqa phom los twb nkaus rau tus nyab taub hau hais tias yog tus nyab tsis pub tus yawg ua hmo ntawd. Ces tias muab tus nyab thiab tus me nyuam nkawd tua hmo ntawd ces ua tsis tau tes. Ces tus nyab ntawd thiaj li kam rau tus yawg ua na, tus nyab ntawd thiaj li rov qab nrhab loo ceg rau tus yawg ntawd, tus yawg thiaj li muab tus me nyab ntawd hmo ntawd ces hais lo lus ncaj hais tias txiv yawg ces hmo ntawd ces txiv yawg xam maj muab tus me nyab yaim kiag no na. Tseg ntev lawm thiab tsis tau yaim poj niam thiab. Sim neej no ces neeg laus ces tsis txhuam hniav hauv yeeb kawg nkaus no na. Es ua tib neeg tsw tsw quav hniav ces mus muab tus nyab ntawd hnia thiab npuav qhov ncauj thiab muab tus me nyab ntawd tus me nplaig nrws ces tus me nyab ntawd yeej tsis xav npuav tus me txiv yawg lub qhov ncauj li. Tiam sis nws lam rua qhov ncauj ntawd es tsuas kom nws txoj sia txhob tu thiab tsuas kom nws txhob tuag xwb. Es puas chawj es tsuas kom nws txhob tuag xwb es kom nws muaj txoj sia nyob xwb ces kav liam, txawm tsw phem tsw lwj npaum li cas lam lam ua no na. Ces tus txiv yawg ntawd thiaj muab tus nyab ntawd ntxais qhov ncauj mus rau ntxais mis, thiab tus txiv yawg ntawd txawm xam maj yaim mus rau puag nram tus nyab qhov khoom, muab tus nyab qhov khoom ntxais tib si yaim tib si, txawm ua haib tshaj tus tub ua lawm no na. Txawm muab yaim thiab ntxais tib si ces tus txiv yawg mam li muab tus nyab xyuas na. Tes ntawd ces tus txiv yawg muab tus nyab xyuas ces muab xyuas khwb rwg thiab muab xyuas ntxeev tiaj, muab xyuas ua li luag tej laus hais muab xyuas tsa ceg saum taub hau, muab ob txhais ko taw khuam nkaus rau saum xwb qwb xyuas sab sab thiab muab tus nyab xyuas ncha ces mob mob tus nyab thiab muab tus nyab tso ua tom pob tw tuaj ces sab kawg nkaus no ces tus txiv yawg muab tus nyab ntawd ua ib hmo na, muab tus nyab ntawd ua ib hmo ces muab hais los ces ua rau tus nyab ntawd yuav luag tuag. Ua ib hmo ces tus nyab ntawd yuav luag tuag, vim tsis yog yus tus poj niam thiab yog yus mus ua paum tub sab thiab yus mus ua paum qus xwb mas yus ua phem phem thiab ua lim lim hiam na peb txiv neej na. Tsis hais nej tsis hais kuv los yog peb mus ua yog tias mus deev luag tej poj niam uas mus deev tej nkauj fa nkauj xwb, tiam sis yog mus ua tsis tau them ib pob rau tej laus uas tsis tau poob ib teg nyiaj no ces peb ua tsis tshua txuag. Peb tas mav ntuj tom no mus tseem nrov nplij nplij nploj nploj ntsij ntsij ntsuag ntsuag los peb tsis quav ntsej li na peb txiv neej na, muaj lub maib thiab muaj qhov phem no na. Ces ntawd tus txiv yawg muab tus nyab xa ib hmos cuag zom zeb tua cos ua txaj nrov qig txoog ua tsev mas co qig txoog, xa ua yim no tsev mas tshuav pob xwb ces ua ib hmos kaj ntug ces tag kis ntawd tus nyab twb sawv yuav luag tsis tau mus ua tshais noj no na, vim tias tus txiv yawg ntawd ntev mam li ua paum lawm thiab ces muab hais lo lus ncaj tseg tau tsib rau lub xyoo mam li ua ces tsaws tau ncua li yav thaum yus hluas thiab ntawd, muaj li 40 tawm xyoo na. Ces tus yawg no muab tus nyab deev hmo ntawd tas los na, deev hmo ntawd los ces tus nyab no ntshe los nws yeej ntshai tus txiv yawg no tshaj plaws los nws tsis pom qab ua cas. Ces tus tub no los kuj yog tus mus ua lag ua luam yuav ntaub yuav xov cab mus deb deb kawg nkaus mus ncig zej ncig zos tau lawm ob peb hnub rau lawm ob peb hlis mam li los txog tsev thiab. Ces tus txiv yawg no thiaj li muab tus nyab no ua ua li no tau muaj li rau xya lub hlis tom qab no, ua muaj rau xya lub hlis tom qab tiam sis tus nyab no ntshai tias ib tsam no ua ua no mus ces yuav muaj teeb meem rau nkawd lub neej na ces ua vim tias tus txiv yawg no tseem ua heev tshaj tus tub ua lawm no, tus tub mus khwv noj khwv haus ces tus tub tsis khoom los nrog tus nyab no nyob no ces tus txiv yawg no ces tsis hais lo lus ncaj na, thiab hais thov txim ntau thiab. Tus txiv yawg no ces yeej hais mus tom teb ces yeej muab tus nyab ntawd ua qab teb dhau qaum teb, muab ua qaum teb dhau qab teb ntag, ua qhov quav mus rau ua qhov paum li na. Tus txiv yawg no ua lim hiam thiab ua phem mus no, thiab ua nram tej tsev teb, ua tom tej txhab, ua tom tej nkauj npua los yog thaum tus txiv yawg xav ua lawm ces yeej muab tus nyab ntawd hle ntawv ntho ua xwb no ces ua ua ces tus nyab nws cia li swm tus txiv yawg thiab tiam sis nws yeej ntshai kawg nkaus li na, nws tsis pom qab ua li cas no na. Ces tus nyab no nyob nyob los tau tom qab kiag yuav luag muaj ib xyoos ntawd ces tus nyab no txawm xeeb ib tug me nyuam na, txawm xeeb ib tug me nyuam nyob hauv plab, txawm xeeb tus me nyuam nyob rau hauv tus nyab lub plab no na. Ces tus txiv no mas nws ho nrog tus nyab pw tshaj li tus nyab tus txiv, ces tus nyab tus Tus nyab txawm ntshai hais tias, Sim neej no yog kuv tsis muab coj mus tham qhia rau tej kwv tej tij thiab tsis muab coj mus tham qhia no vim kuv txiv muab kuv ua heev dhau na. Tseem ua heev tshaj kuv tus txiv ua kuv lawm thiab. Cov tus me nyuam nyob hauv plab no puas yog kuv tus txiv tus lawm thiab? Raws li nws cwb mas tus me nyuam hauv ntshe tsis yog nws tus lawm no na, ntshe yog nws tus txiv tus lawm na. Nws leej txiv yawg tus lawm, ntshe tsis yog nws tus txiv tus lawm no na. Ces nyob nyob ces ib hnub nws thiaj li mus saib niam tais lawv. Nws mus saib niam tais lawv ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv thiaj li nug nws hais tias yog vim li cas nws thiaj quaj quaj, thiab tsis tas li ntawd los yog vim li cas nws thiaj li tu tu siab thiab tsis yog vauv tsis nrog nws khwv lub neej los ua cas, es vauv niaj hnub mus ua lag ua luam, niaj hnub mus yos hav zoov los yog niaj hnub mus ua lag ua luam, es vauv tsis nrog nws khwv es nws txom txom nyem los ua cas nws thiaj quaj quaj no ces nws thiaj li hais tias niam, tus ntxhais ntawd na, tus nyab ntawd thiaj tau hais rau niam thiab txiv nkawd tias, Niam, kuv xav tias kuv tsis qhia nej los ntshe yuav tsis tag, es yog txoj niag kev zoo li no ces kuv yeej tsis xav kom raug rau kuv tej niam hluas rau kuv tej niam laus, tsuas xav kom raug thiab poob rau kuv xwb. Es kuv tsis tham qhia nej los zoo es kuv yuav zais tsis tau mus ib txhiab ib txhis. Es kuv yuav muab tham qhia rau nej seb nej pab puas tau kuv no ces leej niam thiab leej txiv thiaj tias kom muab tham qhia. Ces tus ntxhais ntawd mam li los tham tias tus txiv yawg ntawd muab tus ntxhais ntawd ua npaum ub npaum no thiab muab deev npaum ub npaum no, tseem ua tshaj nws tus txiv ua nws thiab vim nws tus txiv mas yog cov niag mus ua luam ntaub luam xov ua luam nees ces mus deb deb kawg nkaus na. Yuav tim tej ces mus muag rau nram tej Moos Mauj los rau tej Noom Hej los rov mus muag rau nram tej uas Thaj Xim los rov mus muag rau nram tej Kas Xim tom tej tiaj txiv duaj tej ntawd mus muag los mus zos qhov twg muaj peb Hmoob na mus muag rau tej Looj Ceeb ces mus txheej laus thaum ub ces cab nees xwb ces mus lawm tsheej ob peb as thiv mam li los tsev na. Ces tus nyab no tseem los hais li no rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv tseem chim thiab tseem muaj lub siab tias mob siab heev na, ua cas luag saib tsis taus yus tus ntxhais thiab txiv yug kiag, txiv yawg tseem saib tsis taus yus tus ntxhais no na. Ces tus nyab ntawd tsis kam los tsev na, tsis kam tos niam tais lawv no ces nim no tus tub ntawd na mus ua luam los ces tus nyab tseem tsis tau los tom niam tais lawv los. Ces tus tub ntawd tseem los noog txiv yawg ces txiv yawg tseem tias nyab thiab me ntxhais nkawd mus saib niam tais yawm txiv lawm. Ces tus tub los kuj nco nco tus poj niam tshaj plaws na, nco nco tus poj niam tshaj plaws si na, nco tshaj plaws mus ntev ntev lawm ces xav nrog poj niam pw peb txiv neej na. Ces yog txheej laus thaum ub es muaj poj laib yam nim no mas lawv mus ntev ntev los lawv tsis tshua nco tus poj niam. Tiam sis xaj thaum ub ces tsis tau muaj cov poj laib ces muab hais lo lus ncaj lawv nco nco poj niam tshaj plaws na. Yog zoo li peb xaj hluas nim no es koj mus lawm ob peb hnub koj muaj nyiaj ces koj mus ntiav poj laib ua teg puav tom tej hab los ua teg puav tom tej tog kev ces daws tau kev nqhis lawm mas tiam sis txheej thaum ub ces tsis muaj na. Ces tus tub ntawd thiaj mus txog hmo ntawd tom niam tais lawv, mus txog tom niam tais lawv ces cov neej tsa thiab yawm txiv lawv thiaj nrog tus tub ntawd tham, thiaj hais zoo thiab mam qhia tej no rau tus tub. Ces thaum ntawd tus tub ntawd chim heev lawm, ces tus tub ntawd twb yog luag maub dub los tom tsev no los muab tus txiv ntaus thiab los muab tus txiv tua pov tseg no na. Vim tus tub ntawd yog ib tug neeg ua lag ua luam ces nws yeej muaj riam phom zoo na, nws yeej muaj luag tias 15 teg vos tej niag AK ntawd thiab. Ces tub lag luam tej nqa rau ib rab poob kas nws yus tus kheej ces nws yeej muaj phom xab mais thaum ub mas koj kwv phom nrog ncig tej phom zoo ntawd tsis muaj neeg hais yus ne. Ces tus tub chim chim kawg nkaus los lawv tias tsis ua li cas, thib no mas peb mas muaj ib lub phem kas thiab muaj ib lub tswv yim na. Lawv mam li tawm lub tswv yim rau tus tub hais tias, tag kis na peb npaj neeg thiab mus hais rau koj cov kwv tij na, neb txhob ram maj mus hais tham rau koj cov kwv tij ib los. Es neeg kis na neb mus tsev ces koj tias koj yuav tau xub ntaub tau xov koj rov qab mus no ces peb mam li tuaj na, peb mam li tso neeg tuaj, mam li tso neeg tuaj nkaum nyob rau hauv nyab neb, hauv ntxhais neb txaj los yog tso tuaj nkaum nyob rau hauv. Es yog tias thaum twg txiv yawg los tsaus ntuj na, txiv yawg ho mus tawm mus sab nraud lawm, cov neeg ntawd mus nyob rau hauv, txiv yawg los nrog nyab pw, los nrog uas ntxhais pw na, los nrog tus ntxhais pw mam li ntes ntes kom tau nyob saum plab, es txiv yawg thiaj li swb txoj cai thiab txiv yawg thiaj li nyoo. Yog tias koj cia li muab qhov ncauj mus ntes xwb, lawv yog yus txiv lawm yus tsis zoo mus liam, thiab ib tsam kwv tij neej tsa luag tsis ntseeg yus no ces lawv thiaj li los tau sab laj cov kwv tij, ces thiaj li tau tso tau ob tug kwv tij khov kho nyob hauv lub zos thiab nrog rau ob tug dab laug na khov kho na. Ces hnub ntawd ces lawv tseem ua ib thaj neeb ces txiv yawg tseem mus koom lawv thaj neeb lawm no. Koom lawv thaj neeb lawm ces tus nyab thiab nrog rau tus me nyuam lawv txhua leej txhua tus na ntawm lawv vaj tsev ntawd na, tseem los pem niam tais los poob rau ntawm niam tais yawm txiv lub, niam pog txiv yawg lub tsev ntawd na. Ces tus nyab no los ntawd na ces txiv yawg mus koom rooj plig ntawd lawm. Ces thaum tus nyab thiab lawv los txog no ces tus tub ntawd ua txoj tawm mus lawm na. Ces tus txiv yawg no pais noj nqaij thiab mus koom lawv rooj plig los txog. Ces tus txiv yawg no tseem los hais rau tus nyab hais tias, Es tub nyuam qhuav pais ua lag ua luam xwb es tub ho rov mus dab tsi lawm? Es yog li ntawd es yog tub pais cuav zos los yog mus dab tsi sab nraud lawm? Hais li ntawd rau tus nyab na. Ces thaum ntawd tus nyab tseem hais rau txiv yawg hais tias, Twb yog hais tias tub muaj khaub ncaws thiab lawv rov qab xa khaub ncaws los rau tus tub es tus tub rov qab mus ua luam tod lawm no. Ces hmo ntawd txiv yawg qaug cawv tsawv na, txiv yawg qaug cawv tsawv ces txiv yawg cia siab hais tias hmo no ces yog tseem tus tub tseem mus thiab ces tus txiv yawg qaug cawv npaum ntawd ces tus txiv yawg rov qab mus nrog tus nyab pw rov qab mus ua npaum qub li yav tag dhau los na. Ces tsaus ntuj kiag na, tsaus ntuj ces cov kwv tij neej tsa ob tug kwv tij thiab nrog rau ob tug dab laug twb tuaj nyob hauv txaj los, nyob hauv txaj nraim tom cov mij loos thiab nraim ntawm cov khaub ncaws zoo thiab yeej nqa riam phom tuaj rau hauv na. Ces tib pliag tsaus ntuj xyoo qhov 9 moos tej ntawd cov neeg pw ntsiag tag nrho. Ces ua cas tus txiv yawg nrov khuaj tom txaj los tiag, nrov khuaj tom txaj los txog ntua ces, teb los txog ntua saum txaj ces los txog ntua ces muab tus xeeb ntxwv tsaws kiag pov rau tom ib sab txaj pw ntawm cov av ntawd na. Ces tus txiv yawg nce loo mus saum txaj ces muab tus nyab mos kiag saum txaj, mos kiag saum txaj ces muab kiag tus nyab mos saum txaj ces tus nyab yeej qw thiab yeej nti huaj cheej leem ceem saud ntag, nti huaj cheej tsis pub txiv yawg ua ces tib teb thaum ntawd cov kwv tij thiab nrog rau ob tug dab laug qw tawg tho tawm plaws ntawm ob sab me loos los thiab tawm plaws ntawm cov kaum tsev los na, vim txheej laus thaum ub mas lawv tsis taws fais ces lawv tsis pom koj nkaum kiag ntawd muab khaub ncaws nti koj xwb lawv tsis paub li na. Nws taws teeb xwb ces thaum tus ntxhais ntawd nkag mus pw hauv txaj ces tus ntxhais ntawd tsis taws teeb na, tus nyab ntawd tsis taws teeb ces tsis li mus pw hauv xwb na ces txiv yawg tsis paub hais tias muaj neeg tuaj. Ces lawv tib teg los muab tus txiv yawg ntawd mos kiag rau saum txaj, muab tus txiv yawg ntawd ntes tau nkaus khi kiag ntawd ces mam muab tus txiv yawg cab los sab nraum no. Ces thaum tus tub ntawd mam li, thaum ntes lawm ntawd no ces tus tub ntawd mam li los no, tus tub ntawd mam los thiab kwv tij neej tsa los mam tuaj. Ces mas lawv mam li tuaj noog lub hauv paus rau lub ntsis na, mam tuaj noog lub hauv paus lub ntsis thiab mam li tuaj hais kom tus txiv yawg ntawd kho tus nyab thiab kho tus tub ntawd lub ntsej lub muag, thiab nrog rau tus tub ntawd cov kwv cov tij, cov niam txiv ib plab xya cov tij na lawv mam li tuaj cem qhov ncauj liab vog thiab. Ces tus nyab mam li los tham tej no tham puag thaum pib ua tus nyab ntawm lub txaj qab cub ntawd mus txog ntua qhov lawv ntes ntawd. Ho txiv yawg mam li los lees lub txim thiab mam li los lav tib si. Ces nyob ntawm tus txiv yawg no mas nws yog ib tug txiv yawg quav quav yeeb tiam sis nws ho faus tau ib co nyiaj os. Nws ho faus tau ib co nyiaj ces nws mam li muab cov nyiaj ntawd coj los kho tus nyab thiab coj los kho tus tub. Ces thaum kho tus nyab tus tub tas lauj, ces thaum ntawd ces tus nyab tus tub ntawd lawv nrog rau cov kwv tij lawv ces tsis yuav tus txiv yawg lawm na. Thaum ntawd ces tus txiv yawg tsis muaj chaw nyob lawm, thiab tus txiv ntawd kuj yog ib tug kov kov yeeb kov tshuaj thiab ces quav quav yeeb quav tshuaj na ces poj niam ho tuag lawm thiab. Ces tus tub thiab tus nyab nkawd ntawd ho tsis kam yuav tus ntawd kom muab coj mus tso nrog tus tij hlob nyob los tus tij hlob tsis kam, kom muab coj tso nrog tus ntxhais nyob los tus ntxhais tsis kam, muab tso nrog tus tij nrab nyob los tus tij nrab tsis kam no na. Ces lawv tsis kam yuav tus txiv yawg ntawd lawm ces lawv thiaj li tau mus ib lub tsev dog dig rau tus txiv yawg ntawd nyob no na. Thiaj mus ua tau lub tsev dog dig rau tus txiv yawg ntawd nyob rau tom ib tug tij laug lawv, nws lub tsev tiam sis tshab tom tog tsev tom ntug zos no na. Ces thiaj li ua tau lub tsev ntawd tus txiv yawg lawm ces thiaj muab sau tus txiv yawg thiab thiaj muab tus txiv yawg ntiab coj mus nyob rau tom lub tsev tod lawm. Ces tus nyab thiab tus tub no ces thaum txiv yawg los kho tas li ntawd ces cas tsis yog tias tus nyab yuav yeem rau txiv yawg ua es tus tub yuav hloov siab thiab. Ces kwv tij neej tsa lawv los sib kho tias txawm ua li ntawd los kav liam, es tus me nyuam nyob rau hauv tus Nyob hauv lub plab hauv ces nyuam qhuav muaj li ob hlis ntau xwb. Nyiam li qhov muaj li ob lub hlis ntau lawv mam li sib nrhiav tshuaj rau tus nyab noj kom tus me nyuam poob os, mam li coj mus rau lawv zaws os, lawv ua li cas kom tus me nyuam ntawd poob na, vim tias lawv yeej paub tias xyov tus me nyuam ntawd puas yog tus tub tu lawm. No ces lawv thiaj li mus nrhiav tshuaj, mus nrhiav ub nrhiav no rau tus nyab noj ces tus nyab tus me nyuam thiaj li poob na, thiaj li poob. Ho nyob li ntawm tus txiv yawg no ces thaum lawv tsis pub nws nrog lawv nyob ntawd ces nws thiaj li mus nyob nws lawm. Ces nws muab nws tej nyiaj coj mus kho tus nyab tus tub tag lawm, thaum ntawd nws tsis muaj nyiaj yuav yeeb haus lawm. Ces nws huam huam yeeb no na, nws huam huam yeeb. Nws huam huam yeeb ces nyob ib hnub ces ntshe nws muaj mob thiab ntshe nws daim ntaub no ntawd haus tag. Ces nws thiaj li tau tuag tom lub tsev na, nws twb tuag tau lawm ib as thiv lawv twb tsis paub no na. Vim cov me tub me nyuam lawv tsis mus saib ne, rau qhov tias nws liam liam ces lawv tsis mus saib ces tus txiv yawg twb tuag li ib as thiv ces twb lwj lwj kawg nkaus ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv mus teb ces hnov tsw tsw lwj ces lawv mam li mus nrhiav qab, nrhiav ntawm tej qab kev qaum kev tsis pom dab tsi tuag ces lawv mam li mus nyob ze ze nram tus txiv yawg ntawd lub tsev, tus txiv yawg nyob ntawd na ces mam hnov tsw tsw lwj hauv tuaj. Ces mam li hais cov tub cov nyab hauv mus saib na, ces thaum mus hais cov tub cov nyab mus saib ces tus txiv yawg twb tuag lwj lwj kawg nkaus li. Ces muab hais tej ntsaum tej ub tej no yeej muab txiv yawg tej qhov muag tho tag, muab tej pob ntseg kaws tag, ces kas lawv twb muaj muaj nyob tej qhov ncauj qhov ntswg lawm. Ces nyob li ntawm tus nyab ntxawg thiab tus tub ntxawg no ces lawv tsis mus rau tes rau txiv yawg lawm, txawm npas thiab khaum los kav liam puas chawj, vim nws ua li ntawd rau tus nyab thiab ua li ntawd rau tus tub ntawd lawm ces twb yog nws xya kiag tus tub los nws tseem muaj kas rov qab ua tus tub tus poj niam ces tus tub ntxawg ntawd tsis kov. Ces muab ob tug tub hlob los tsis pom qab ua cas thiab ces thiaj li muab tus txiv yawg ntawd coj los faus na, coj los faus tsis ua dab ua qhua li, tsis coj mus faus lawm xwb. Es nyob li ntawm tus nyab ntxawg thiab tus tub no ces thiaj li los ua lub neej nyob. Es muab hais los hais tias ua neeg nyob yus muaj qhov tsis zoo lawm tiam sis tsis yog yus ua na, yog luag ua rau yus lawm. Ces yus tus txij tus nkawm yog tus ruaj siab koom ntsws tiag tiag, luag yeej hlub tau yus. Ho yog koj ua kiag lawm no mas yus tus txiv thiaj tsis hlub yus. Ces ob niam txiv xws li tus tub thiab tus nyab thiaj li los ua lub neej laus nkoos na, thiaj ua lub neej laus nkoos. Es tsis paub hais tias niaj hnub nim no ob tug ho puas tseem nyob, tiam sis hnov li tus txiv ntxawm li tus tij laug no muab tuaj ces hais tias ob tug no yeej tseem nyob no na, ob tug niam txiv ntawm khub nyab ntxawg thiab tub ntxawg no yeej tseem nyob. Yog li ntawd, kuv thov zam txim rau peb tsoom phooj cov ywg, tsoom kwv cov tij txhua leej txhua tus, tsoom niam cov txiv. Es kuv muab txoj me dab neeg txiv yawg deev nyab ntawm txaj qab cub los yog txiv yawg deev nyab, es thiaj li tsis muaj tub nyab hlub txiv yawg, es txiv yawg thiaj tuag tsis muaj nyuj cab thiab tsis muaj ntxa zoo, es faus li tej tsiaj. Es kuv muab coj los tham tso tseg txij li no xwb. Es yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau kuv tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom nkauj cov muam txhua leej txhua tus, es nej caum caum txhawb txhawb nqa kuv thiab. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib rau txoj tshiab los yog lwm zaj. Es tsuas thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus muaj kev noj qab nyob zoo, es sawv daws nyob zoo na.